na naman po si Kumaring Georgie. Sige, nag-headbang na naman po. Ayun na. Bang bang into the moon. Di ka pa nasiyan sa bukol mo. What do you want? Tita? I want. What? Tell me, what do you want? Lakas, oh. Ba't ulo mo hine-headbang mo? Hoy. Stop it. Yan, oh. Diyos ko, Georgie. Namawis na ako, mga ano. I burn 100 calories by chasing Georgie. Kala nyo hindi kayo ingalin dyan. Huwag kasi palabasin. Grabe, ang dami na. Hindi na kaya. Come on, come on, come on. Pwisit na. Ulo! Sira ulo. Ayusin mo yun, te. Tapon! Stay there!